Buah yang dapat meredakan batuk dan pilek. Batuk dan pilek biasanya hilang dengan sendirinya, tetapi sangat mengganggu bila dibiarkan. Ada cara untuk mengatasinya, termasuk dengan memakan buah. Sejumlah makanan, termasuk buah, dipercaya dapat membantu memperkuat sistem kekebalan tubuh, sehingga membuat tubuh merasa lebih baik saat batuk dan pilek. Melansir dari berbagai sumber, berikut ini sejumlah buah yang cocok dikonsumsi untuk meredakan batuk dan pilek, adalah sebagai berikut. 1. Jeruk nipis. Buah ini memiliki kandungan minyak atsiri yang mampu melemaskan otot-otot pernapasan dan melembabkan tenggorokan. Hal tersebut sangat bermanfaat untuk Anda yang mengalami batuk kering berkepanjangan penyebab tenggorokan perih dan gatal. Selain itu, jeruk nipis juga mengandung berbagai zat antimikroba yang dapat membantu menangkal infeksi virus dan bakteri penyebab batuk. 2. Lemon. Kandungan vitamin C yang melimpah dalam buah lemon dapat mengurangi peradangan pada saluran pernapasan dan melumasi tenggorokan. Manfaat lain vitamin C adalah meningkatkan produksi limfosit, sel darah putih yang berperan penting dalam melindungi tubuh dari infeksi virus dan bakteri. Tak hanya itu, vitamin C juga termasuk sebagai antioksidan yang baik, sehingga dapat meningkatkan perlindungan terhadap sel-sel tubuh dari serangan radikal bebas yang berbahaya. Manfaat lainnya, vitamin C dalam buah lemon bisa mempercepat pemulihan luka pada tubuh, termasuk mengatasi peradangan yang disebabkan oleh infeksi pada saluran pernapasan. 3. Anggur. Buah yang cocok dikonsumsi untuk meredakan batuk pilek selanjutnya adalah anggur. Kulit dan biji buah anggur mengandung resveratrol yang dipercaya dapat mengatasi peradangan pada tubuh. Anggur juga mengandung vitamin A dan C dalam jumlah tinggi. Keduanya sering dikaitkan dengan melawan efek samping batuk pilek yang tidak menyenangkan. 4. Jambu biji. Tak hanya bagus untuk membantu mengatasi gangguan pencernaan, jambu biji ternyata juga bisa membantu menyembuhkan batuk. Jambu biji akan meringankan batuk dengan cara meningkatkan daya tahan tubuh menggunakan kandungan vitamin C yang dimilikinya. Bukan hanya bagian buahnya, daun jambu biji juga banyak dimanfaatkan sebagai obat batuk alami. Daun jambu biji bahkan dinilai bisa menjadi obat alami untuk sakit tenggorokan yang kerap muncul bersama batuk. 5. Apel. Buah lain yang tak kalah bagus manfaatnya, baik untuk batuk berdahak maupun batuk kering, adalah apel. Pada apel, terdapat kandungan vitamin C dan flavonoid yang mendukung pemulihan berbagai penyakit pernapasan penyebab batuk, seperti bronkitis dan emfisema. Makan apel secara rutin juga dapat memperbaiki fungsi paru-paru secara keseluruhan. 6. Kiwi. Bukan sekedar menyegarkan. Kiwi rupanya mengandung vitamin C yang penting untuk menjaga sistem kekebalan tubuh. Dengan sistem imun yang baik, risiko terkena batuk juga bisa berkurang. Kiwi merupakan salah satu buah yang mengandung antioksidan sehingga dapat mengurangi perkembangan penyakit, seperti flu dan pilek. Dengan begitu, kiwi bisa menjadi salah satu buah untuk mengurangi batuk. Pasalnya, batuk bisa menjadi salah satu gejala flu atau pilek biasa. 7. Tomat. Tingginya kandungan vitamin dan mineral dalam tomat membuat buah ini bagus untuk meredakan batuk. Buah tomat bahkan dapat memperlambat penurunan fungsi paru-paru di kalangan perokok. Namun, ini tidak akan membuat paru-paru Anda sehat kembali seperti sebelum merokok. 8. Nanas. Jus nanas mengandung campuran enzim yang disebut bromelain yang dapat membantu meringankan masalah pernapasan yang terkait dengan alergi dan asma. Nanas juga dianggap memiliki sifat mukolitik yang bisa membantu memecah dan mengeluarkan lendir. Selain itu, sifat antiinflamasi dalam nanas juga bisa membantu meredakan radang tenggorokan. Nanas juga merupakan sumber vitamin C yang baik untuk meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Meski demikian, bagi Anda yang memiliki alergi nanas tidak disarankan untuk mengonsumsinya. 9. Buah ceri. Sifat antioksidan tinggi dalam buah ceri yang memiliki rasa asam dan manis disebabkan oleh kandungan vitamin C yang tinggi. Makanan yang mengandung vitamin C,
tidak mencegah Anda terkena batuk pilek. Makanan tersebut dapat membantu meringankan gejala Anda jika Anda sakit. Namun, mengobati batuk secara alami menggunakan buah hanya berfungsi mengurangi gejala, bukan menyembuhkan penyakit penyebab batuk. Oleh karena itu, jika batuk tidak kunjung sembuh setelah mengonsumsi buah-buahan, segera periksakan diri Anda ke dokter. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih.